pada umumnya batuk dapat dibedakan menjadi dua, yaitu batuk kering dan juga batuk dahak. Nah, kedua jenis batuk itu dapat dibedakan dari ada atau tidaknya dahak, walaupun dahak tersebut sulit dikeluarkan. Penyebab batuk biasanya bisa macam-macam, namun yang paling sering itu yang pertama adanya infeksi. Nah, pada infeksi, ini diperlukan obat batuk dan pada keadaan tertentu dapat membutuhkan antibiotik untuk meredam infeksi tersebut. Nah, pada keadaan alergi biasanya kita mengusahakan untuk mencegah faktor yang menyebabkan alergi tersebut. Sebenarnya obat batuk itu dapat dibeli secara bebas atau over the counter. Pada batuk kering, biasanya kita membeli jenis obat yang antitusif yang bekerja dengan cara menekan respon batuk kita, sehingga kita tidak batuk lagi. Sedangkan pada batuk berdahak, biasanya itu kita memilih ekspektoran atau mukolitik yang berfungsi untuk mengeluarkan dahak. Namun pada keadaan tertentu, seperti sedang hamil, sedang menyusui, anak-anak maupun batuk yang berkepanjangan, itu membutuhkan konsultasi lebih lanjut.